warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi 'allamal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu munzilul Qur'an. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul Qur'an. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'd. Ulama anal ajilla wa masyayikhana al-a'izza, para kiai, para bunyai, para sesepuh, bil khusus pimpinan dan pengasuh pondok pesantren Raudhatul Muttaqin, wonten Gus Miftah, wonten Gus Afif, Gus Habib, wonten Neng lan sedaya keluarga dalem ingkang kita ta'zimi, pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, Bapak dan Ibu Wali Santri, semuanya yang kita hormati, sahabat-sahabat Banser, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, khususnya santri-santri putra yang berbahagia, santri-santri putri yang saya cintai, spesial dan teristimewa khatimin khatimat, hafidhin hafidat, mudah-mudahan menjadi ahlul Quran, qari'il Quran, min jumlati hamalatil Quran, masuk surga bersama Al-Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, adik-adik, untuk khatimin khatimat yang malam ini disyukuri, dihaflai, diwisuda,
dengan baru khatam itu konotasinya berbeda. Kalau sudah khatam itu merasa cukup, nggak perlu tambahan lagi. Tapi kalau baru khatam masih kurang, butuh tambahan, dan terus butuh tambahan. Yang baru khatam 30 juz bin nazar, kepingin meningkat tambah, bukan hanya bin nazar, tapi khatam bil hifzi, minimal bil ngeliri'i. Yang khatam 30 juz bil hifzi dengan hafalan, yaitu namanya baru khatam bil hifzi. Harus terus mengejar impian khatam 30 juz bil fahmi, bil makna, dengan pemahaman, dengan pengertian isi kandungannya. Yang khatam 30 juz bil fahmi itu baru khatam. Harus meningkat lagi bil fi'li, bil amal, bukan hanya hafal lafaz dan kalimat-kalimatnya, bukan sekedar faham arti, makna dan isi kandungannya, tapi bisa mengamalkannya. Amin Allahumma. Maka sejujurnya saya malu kalau disuruh ceramah di acara haflah khatmil Quran. Menurut saya seharusnya yang ceramah, apalagi disebut mau'izah hasanah, disebut tausiah di acara haflah khatmil Quran, itu pengamal Al-Quran yang ngisi ceramah, bukan hanya penghafal, tapi pengamal Al-Quran. Sedangkan saya cuma kulhuwailek. Ya mohon maaf, banyak di antara kita yang sesungguhnya belum bisa membaca Al-Quran. Bahkan yang katanya khatam 30 juz itu masih banyak loh yang belum bisa membaca Al-Quran. Rata-rata baru bisa membunyikan Al-Quran, dereng saged membaca, nembe saged membunyikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tesik kathah sing dereng saged maca, nembe saged ngunekno. Napa bedane membaca dengan membunyikan? Para jamaah, adik-adik santri, kalau membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan. Tulisan dipindah ke ucapan, itu namanya membunyikan. Makanya wong biyen niku leh mulang ngaji, ayo diunekne, ayo diunekke. Karena memang belum membaca, baru ngunekke, baru membunyikan. Sedangkan membaca itu adalah memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman. Jenengan sampun faham isi kandungannya Al-Quran apa dereng? Berarti niku dereng maca, nembe ngunekno. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane wae dongane lak muga-muga dados qari'il Quran, itu pembaca Al-Quran, bukan hanya pembunyi Al-Quran. Selama ini kita kan baru bisa membunyikan, belum bisa membaca. Padahal Al-Quran itu bacaan. Dikatakan Quran itu artinya kan bacaan. Innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun. Sesungguhnya ini adalah Al-Quran. Apa
artinya bacaan yang mulia, la Qur'anun karimun, bacaan yang mulia, bukan hanya dibunyikan tapi harus dibaca. Di antara fungsi utama Al-Quran itu kan 3. Ayatnya saya yakin panjenengan semua udah hafal. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an, unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Itu fungsi utama Al-Quran, hudan linnas, petunjuk global bagi manusia, wa bayyinatin, penjelasan rinci detail tentang petunjuk tadi, wal furqan, pembeda antara yang benar dengan yang salah, yang baik dengan yang buruk. Jadi Quran itu petunjuk, penjelas, pembeda. Al-Quran adalah landasan ideologis, Al-Quran adalah landasan konstitusional, Al-Quran adalah landasan operasional. Dalam hidup kita Al-Quran itu SOP, standar operasional prosedural. Understand? Nah, orang ngerti ya wes pokoknya yes. Nah, supaya tambah jelas bodohmu. Cara saniki Quran itu semacam GPS nih lho Bu, Google Map. Kalau jenengan berkendara, ya Quran itu GPS, dipasang di dashboard mobil bukan hanya untuk gaya-gayaan, tapi sebagai fungsi. Kalau jenengan mau menuju ke satu alamat, ditulis, pasti jenengan akan sampai dengan cepat, tepat, dan tidak tersesat. Seperti itu fungsi Al-Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, pembaca Al-Quran itu bukan hanya di kalangan manusia. Ada pembaca Al-Quran di kalangan malaikat. Siapa? Malaikat Israfil. Mungkin selama ini sampean tahunya malaikat Israfil itu tugasnya meniup terompet. Langono toh. Jibril tugasnya membagi wahyu. Mikael tugasnya membagi rezeki. Arek-arek cilik iki apalan lak ngono sih anak-anak itu. Jibril menyampaikan wahyu, Mikael membagi rezeki. Berarti rungokno. Mikael tugasnya membagi rezekiku, Israel tugasnya mencabut nyawamu. Diulang, Jibril tugasnya menyampaikan wahyu, Mikael tugasnya membagi rezekiku, Israel tugasnya mencabut nyawamu. Kalau Israfil tugasnya meniup sangkakala. Anak-anak TK itu hafalannya gitu, tahunya ini. Mulanya pernah ditanggleti tiang loh. Terus malaikat Israfil tugasnya nyebul terompet, nggih. Terus nek terompetnya disebul niku kiamat, nggih. Saya takon mulai, lha sakniki mau disebul napa dereng? Saya tak jawab dereng, mungkin nek disebul kiamat. Ngoten niku saya tanglet mulai. Berarti Israfil sakniki lak nganggur. Nggih mboten kok nganggur pripun. Lah tugasnya kan benjing kiamat. Terus sakniki wah napa Israfil? Tak jawab, ngresiki trompete. Mungkin lek mboten diresiki rak tayangan trompete. Lah nek ana instruksi disebul kiamat nek trompete tayangan muni seperapat mosok kiamate mung seperapat. Israfil juga pembaca Quran di kalangan malaikat, bahkan ada pembaca Quran tingkat surga. Bapak Ibu sama piteni ya, mbok menawi benjing sampean kok sida ning swarga menawa sida. Menawa sida kok diamini. Di surga itu ada spesialis pembaca Al-Quran di setiap event dan acara. Siapa? Nabi Dawud alaihi salam. Nabi Dawud itu diberi mukjizat berupa kitab suci Zabur. Nabi Dawud dan umatnya kitab sucinya Zabur, betul? Tapi besok di surga yang dibaca Nabi Dawud bukan kitab Zabur, melainkan Al-Quran. Kalau Nabi Dawud sudah membaca Al-Quran, Masya Allah, merdu syahdu, sampai sujudnya malaikat terusik, saking indahnya. Apa yang ada di hadapannya meleleh. Memang suara Nabi Dawud itu kan mukjizat. Makanya bagi qari'ah, vokalis-vokalis sholawat itu kalau suaranya pengen bagus, merdu, indah itu doanya wasilah ke Nabi Dawud. Allahumma ahsin sauti kama ahsinta ala nabiyika Dawud alaihi salam. Itu menjadikan suara bagus, merdu dan indah. Khusus bagi yang sudah punya modal suara bagus.
Lah nek suaramu jebrak ngono iku kok. Mbok maca donga kuwi sedina nganti ping 10.000 ora ambekan ya. Ya tetep jebrak ae suaramu kok. Memperindah, memperbagus. Kori-korian tawassulnya ke Nabi Daud. Nabi Daud itu di samping suaranya bagus, menggelegar. Misalnya Nabi Daud baca Allahu Akbar dari Demak bisa terdengar sampai ke Semarang, bahkan sampai Bojonegoro. Loh iya suaranya Nabi Daud. Ono ilmune nduk, petak Nabi Daud. Wong itu petak gregeli. Ono ilmune. Sama nek tak ulangi bahaya. Loh, Nabi Daud itu misalnya duduk di bawah pohon, kemudian di petitnya pohon itu ada burung. Kok gemuk Nabi Daud pengen dagingnya? Itu nggak usah repot-repot pakai ditembak, pakai diketapel, enggak, dehentok, ceblok manuke. Untung ibu-ibu gak duwe ilmu ngono iku. Lah ibu-ibu duwe bahaya. Mlaku simpangan ambek wong lanang mara dehem, ceblok manuke. Allahumma sholli ala Muhammad. Di antara mukjizatnya Al-Quran yang setebal itu 114 surat 30 juz bisa dihafal seluruhnya utuh tanpa terlewatkan satu huruf pun. Nggak ada di dunia ini kitab atau buku yang ukuran ketebalan dan banyaknya seukuran Al-Quran yang bisa dihafal seluruhnya tanpa terlewatkan satu huruf pun kecuali Al-Quran. Tak bakalan ada. Maka di mana-mana kita sering mendengar ada musabaqah hifdzul Quran, lomba hafalan kitab Al-Quran. Kita nggak pernah dengar ada lomba hafalan kitab suci agama lain. Jenengan tapi orang ono lomba hafalan kitab Injil, lomba hafalan kitab Weda, Tripitaka, nggak ada. Tapi kalau Al-Quran sakmono akeh lho. Ke ayatnya akeh sing mirip-mirip. 114 surat 30 juz setebal itu bisa dihafal semuanya, seluruhnya tanpa terlewatkan satu huruf pun. Bahkan anak kecil umur 8 tahun 9 tahun bisa hafal Quran secara utuh. Apalagi anak-anak yang umur 57, 58. Malah orang hafal. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kalau orang nggak percaya dengan mukjizatnya Al-Quran itu kebangetan. Carikan coba. Kalau ada kitab atau buku yang lain yang ukuran tebalnya kayak Quran bisa dihafal semuanya, sampai harokatnya satu pun nggak ada yang kelewatan, nggak bakalan ada. Kalau nggak ada campur tangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya anak kecil juga, orang yang mohon maaf banget tunanetra, matanya nggak bisa melihat, itu bisa hafal Quran yang sebanyak itu, yang setebal itu, seluruhnya, semuanya. Ini tadi saya di kecamatan Budian tadi, Guntur. Pas di sesi terakhir saya sudah nggak bisa berbuat apa-apa, saya terpaku, saya mati kutu, karena ternyata yang ngacung ketika Abah Anza lagi bagi-bagi sarung cap. Pokoknya ingat Abah Anza, ingat sarung mangga. Nah itu pas di sesi terakhir saya bagi-bagi sarung itu, ada yang ngacung kayak gini, mohon maaf, anaknya tunanetra. Ternyata dia hafal Quran, bacanya bagus, tajwidnya bagus, makharijul hurufnya bagus, suaranya bagus, lagunya bagus. Padahal mohon maaf tunanetra, matanya nggak bisa melihat. Sedangkan matamu yang melorok itu, siapa ngomong matamu dewe no? Njaluk disamplok salamnya. Nah aku kan bahasa Indonesia toh. Matanya beliau itu nggak bisa melihat tapi hafal Quran, sedangkan
matamu juga. Nah, matamu ya iya. Ini matamu ya iya. Terus iki sing mburi iki. Sapa ngomong gak wani? Matamu. Apane sing gak wani? Nah, tapi ya mataku juga. Ya mata kita lah yang melorok malah ora ketok, yang nggak bisa melihat, hafal Quran. Bukankah beliau lebih melihat daripada matamu yang melorok-melorok itu? Lonjong apa enggak? Soalnya apa? Nah kalau beliau memang betul-betul tulus, walaupun pandangannya nggak ngelihat, tapi mata batinnya tajam. Sedangkan matamu yang melorok mekrok malah ora ketok, karena matamu lebih sering kau pakai untuk mentelengi HP daripada Quran. Contohnya yang sing keplok-keplok kuwi wong. Makanya nduk sok njaluk karo kae Samsung ae. Njaluk sapaate Oppo. Nyel aku. Lebih sering mana sih matamu membaca Quran sama baca HP? Ya itu sebabnya. Ya Allah, padahal pembaca Al-Quran itu punya posisi dan kedudukan yang bergengsi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna lillahi ta'ala ahlan fil ard. Sesungguhnya Allah punya keluarga di bumi. Keluarga bukan dalam artian pertalian darah, tapi keluarga dalam pengertian majazi, diperhatikan, disayangi, dicintai dan dimuliakan. Faman yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Siapa yang ingin berjumpa dengan Allah dalam keadaan dirahmati, diridhai, maka hendaklah dia memuliakan keluarga-keluarga Allah. Para sahabat bertanya, halillahi ahlun ya Rasulullah, apakah Allah punya keluarga wahai Rasulullah? Naam, lillahi ahlun fil ard. Allah punya keluarga di bumi. Siapa mereka? Ahlullah humul ladzina yaqra'una al-Qur'an ghuduwwan wa 'ashiyya. Keluarga Allah adalah orang-orang yang rajin baca Al-Qur'an. Kemudian Nabi melanjutkan sabdanya, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan keluarga Allah, memuliakan para pembaca Al-Quran, maka dia pun akan dimuliakan oleh Allah. Dan demi Allah, siapa yang meremehkan keluarga Allah, meremehkan pembaca Al-Quran, maka dia juga akan diremehkan oleh Allah. Hati-hati Bapak Ibu para jamaah dengan qari'ul Quran. Ya kopi. Macam gawe rusuh. Ini mau ngaji kok malah kopi. Kalau jualan di luar saja Mas, ngapunten, tidak mengurangi rasa hormat kita kepada jenengan supaya yang ngaji ini bisa tertib, fitnah. Jenengan jualannya di luar lokasi ngaji. Jamaah yang pengen beli aja yang ngalahi keluar. Setuju? Udah, ini dilanjut dulu ngajinya. Nah,
Sorry ya, kali ini saya nggak bisa lama-lama. Orang melurun ra usah cerewet. Kaya nyumbang piro. Wis to wis. Loh, membaca Al-Qur'an itu hakikatnya sedang komunikasi dengan Allah. Man arada ayyatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Siapa yang ingin bisa omong-omongan sama Allah, ya caranya baca Al-Qur'an. Jadi maca Qur'an iki persasat omong-omongan karo Gusti. Semakin rajin dan sering baca Qur'an, ya semakin sering omong-omongan karo Gusti. Lah wong sing sering omong-omongan ini berarti kan orang dekat. Yang paling sering omong-omongan sama Pak Camat, ya orang dekatnya Pak Camat. Yang paling sering omong-omongan sama presiden, ya orang dekatnya presiden. Siapa orang dekatnya Allah? Ya yang paling sering omong-omongan sama Allah. Siapa? Ya orang yang paling rajin baca Al-Qur'an. Makanya diriwayatkan orang yang rajin baca Qur'an itu besok di akhirat nggak usah bingung-bingung nyari alamat surga. Baru bangkit dari alam kubur udah dapat Sherlock. Bahkan dijemput sama panitia dari surga, dituntun, dibimbing, digandeng, diajak menuju ke surga. Enak, menuju surga ono sing gandeng. Nggak mungkin tersesat, apalagi kita kan nggak begitu pengalaman daerah sana. Mungkin nek wong sing ahli maca Quran, iku ono sing gandeng. Betapa hebatnya orang yang membaca Al-Quran. Coba, semua yang berkaitan dengan Al-Quran itu menjadi mulia. Apa saja, siapa saja, tempat mana saja yang berkaitan dengan Al-Quran pasti mulia. Al-Quran diturunkan oleh Allah yang maha mulia, disampaikan kepada Nabi Muhammad, Nabi yang paling mulia. Ayo semua ikut mulia gitu. Sing melu nyaut tak dongake lancar rezekine, akeh duite, gampang urusane, gampang usahane, gampang golek utangan. Kok iso moh koma sing diutangi lali orang nagih. Lho malih amin. Sing ora melu nyaut wong gari muni mulya wae kok ora melu nyaut titen ana engko kapan turu mesti ora eling apa-apa. Sesuk kapan ngising sikile ketekuk. Nah, ora ketekuk ya angel metune kok. Masa ngising ambek sembujung. Metune kaya pendeng-pendeng ngene. Masa karo ngomong mulia kok angel. Apapun yang berkaitan dengan Al-Qur'an pasti. Nah, Al-Quran diturunkan oleh Allah yang maha, disampaikan kepada Nabi Muhammad, Nabi yang paling, perantaranya malaikat Jibril, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling, turunnya di bulan Ramadan sehingga Ramadan menjadi bulan yang paling, pada satu malam yang disebut Lailatul Qadar, maka dari semua malam Lailatul Qadar adalah malam yang paling. Sehingga siapapun yang belajar Al-Quran, mengaji Al-Quran, mengajar Al-Quran pasti menjadi orang yang paling. Tempat dimanapun di muka bumi ini yang digunakan untuk mempelajari Al-Quran pasti akan menjadi tempat yang paling. Orang tua yang mengarahkan anak-anaknya untuk belajar dan mengaji Al-Quran juga menjadi orang tua yang paling. Nek sahriyae gak nunggak. Kadang-kadang sahriyah pondok murah lho sik ana sing nunggak, ya Allah. Sahriyah pondok nunggak 4 bulan padahal gelange kerompyong kalunge gede. Wonten napa mboten? Wonge teko. Saya tahu persis malam ini orangnya pakai jilbab warna coklat. Ora isin gelange kerompyong kiwa tengen, kalung sepadha rantene kapal. Sahriyah pondok nunggak 4 wulan. Lho, wong endi lho saiki? Gayane isin. Bapak Ibu para jemaah
pengen uripe barokah napa mboten? Pengen uripe barokah napa mboten? Ana jamune. Kok jamu pegel melarat. Kowe tambah kemelaratan ngono. Jamune ya maca Quran kuwi. Nek kepengin. Lha apa hubungane maca Quran dadekno urip barokah? Dadekno keluarga barokah. Oh, erat hubungannya. Keluarga itu terdiri dari dua pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Nah, suami itu uang, lah istri itu ya uang. Wis ta rumakno ta. Lah uang kuwi asline kuburan. Lho, sing tekono kene kabeh iki asline kuburan. Sorry ya aja mangkel tak lokke kuburan. Sampeyan nate mangan daging kambing. Nah, berarti ki ana wedhus mati dikuburno wetengmu. Iki ayu-ayu ngene iki kuburan wedhus iki. Lho sampean nate dahar daging sapi. Lah iki berarti raya wis ana sapi mati dikuburno wetengmu. Berarti sampean ki kuburan sapi, kuburan pitik, kuburan wedhus, kuburan sapi, kuburan pindang. Masa kene wong doyan tekek, kadal, nyambe, kuburan. Jadi sepurane ya, sing lungguh nang kursi iki ya kuburan. Mbok sing ndoprok-ndoprok iki ya kuburan kene, kuburan katoke teles kae. Lah nyemek-nyemek wis kadung teles piye wis muga-muga ora rangen ae. Terus tolong nek begagah aja ombo-ombo. Kuwatir aku ana orang-orang gremet. Ya rampung udan ya biasanya orang-orangnya modal. Sing no panggung iki kabeh ya. Sing ceramah iki ya. Padha. Ya mungkin kalau perlakuan di dunia sepertinya yang duduk di kursi yang di panggung lebih mulia daripada yang doprok-doprok. Sepertinya, tapi yang doprok jangan kecil hati. Ini hanya perlakuan di dunia. Apakah dalam pandangan Allah yang duduk di kursi dan di panggung mesti lebih mulia daripada yang doprok-doprok? Belum tentu. Bisa jadi yang doprok ini lebih jelek. Kok ya Allah ya Allah. Lah wes berarti wong lanang kuwi kuburan, wong wedok kuwi ya. Ayo to jawab wong lanang kuwi. Wong wedok kuwi ya. Lah saiki wong lanang rabi wong wedok berarti kuburan rabi. Lah kok lungguh jejer berarti kuburan lungguh jejer. Wong lanang wedok sak bojone kok mangan bareng kuwi berarti ya kuburan mangan bareng. Ayo to sing banter. Mulane aja kaget kadang ana wong petuk bojone iso girat-girat wedi. Mergo petuk apa? Wong wedoke apik-apik nomah enak-enak nomah. Sing lanang tekone ora seneng tambah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Petuk bojo iso ngedap kok atine. Mergo petuk kuburan. Oh, kuburane bengok. Wes. Berarti wong lanang wedok sak bojone kok pijet-pijetan iki berarti ya kuburan mijeti. Oh, turu jejer berarti kuburan ya turu jejer. Terus kelon berarti kuburan ngeloni. Diterusne nek kelon. Ngono ku suwe-suwe iso metu kuburan cilik. Mbok ngono. Lah kuburan cilik iki tambah gede, akhirnya dibaleni meneh nek kelon. Baleni dipindahan-pindoni. Ngono kuwi iso metu kuburan cilik neh. Kuburan cilik ndak gede wes dibaleni meneh nek kelon, ya metu kuburan cilik neh. Sampai omah bek kuburan. Kadang sak omah ana kuburan 9, 8. Lah kuburan kuwi sifate angker.
kuburan ini sifatnya angker. Lah, rungokno to. Angkere kuburan kuwi bakal ilang nek dienggo maca Quran. Paman nek mboten percaya Pak, matos kuburan sing terkenal wingit angker nang daerah kene terus nggono khataman Quran. Ping 3 ngono ae. Engko lak ilang sungite kuburan. Bapak, Ibu, para kuburan-kuburan sedaya. Berarti ibu sampean ora usah kaget, Bu. Weh, bojone sampean kok nesu-nesu mbek raine mangar-mangar matane melorok. Kuwi bojomu pas metu grandonge. Ana wong wedok kok ngomel ngerawus, sing lanang lagi teko langsung ditampani omongane. Beneran sampean teko iki dhuwit wis entek apa-apa saiki larang beras regane ra karo karuan larange kok. Ya genane kesek murah ngene iki larang ge kebanjiran ya ora panen. Jare sing lanang wis takoki dhuwit. Lho kapan sampean ngekeki dhuwit aku wis suwe wis entek kegenane aku wis ngewet-wet ora karo karuan. Jajal sampean sing blonjo nang pasar dhuwit semene iki cukup kanggo pirang dina. Sampeyan ngene iki apa yang ngerti nek dhuwit ngene iki ora mek kanggo blonjo tok. Dhuwit nek kecekel wong wedok ya kanggo jajane anak yang nganggo dhuwit iki. Aku kurang ngalah piye karo sampean. Aku saiki arep tuku nggone toko ngarep ya ora wani soalnya aku yang duwe utang. Lek meliper-meliper lek ngewet-wet ora karo karuan sampeyan dadi wong lanang menangi dhewe. Nek masakan ora enak wae nesu-nesu. Aku kurang ngalah piye sampe gelangku kalungku tak bol gawe njukur sawah kae jare kok nek panen arep dibalekke nyatane wis bar panen sama saiki aku yang dudukoke kalung dudukoke gelang. Sampeyan iki wong lanang ora ngrasake aku lek pas kumpulan karo kanca-kancaku ngono kae kabeh-kabeh nganggo gelang nganggo kalung terus aku ora gelangan ra kalungan ngono ku rumangsamu ra isin ngono ta. Yang mono dinggo kalah-kalan terus nek aku nggih pendapat ora tau dinggo tapi nek kono nggih usul aku kudu manut. Masa wong wedok kok dinggo kalah-kalan terus mestine wong rumah tangga ki nang apa-apa ya rundingan sing penak piye. Sama aja kaget karo bojomu pas metu mak lampire. Kuwi pira-pira wonge ora kok ora ngono. Sapa ngrasani wong lanang kok cerewet ngono mung sapa? Ora cerewet ya ora laris. Ya kuwi tambane Quran ngono lho. Quran ini tombo Kanjeng Nabi nambani nopo mawon mboten ninggal rong perkara. Quran kalih maju mulane Kanjeng Nabi dawuh alika bil Quran wal asl. Pelek duwe penyakit apa wae luar dalam zahir batin tambani Quran karo maju aja tinggal. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Loh, Quran ini jangan nampuh tenan. Makanya kula lari-lari ten pondok niku bendinten wajib khataman Quran minimal 2 kali. Lah nek santri ana santri 2000 ya khataman Quran sedina ping pindho. Ya iki iso padha karo khataman Quran sedina ping 200. Dia ini ora tau maca. Wong gurumu kok kaya setuju sama modele. Ya Allah. Sehingga putrane jenengan kok nakal. Itu jamane Quran, Pak. Bu. Bojomu kok ndablek, Bu. Jamane Quran. Carane pripun? Ya disuwukke. Sing mandi ampuh ki ngenteni nek bojomu turu. Sing paling ampuh meneh lek turune pas mangap. Hati-hati to Bu, kok malah dijongkrokke. Yo ngono kuwi lho, aku mau ngono ceritane. Gek becek-becek sik dicepoti rondo-rondo. Nanti gendong, kono nggih, wis mesti sing kotor kabeh. Nih sampean gendong mai sampean ora
jadi gelundung ngono. Lanjut betul nih. Lawang saiki iku nek diajak nggone Quran niku angel. Malah guru-guru Quran tingkat dasar itu di masyarakat kita dianggap stratanya rendah. Mau kenalan ngono sampean daleme pundi? Kula Demak. Sampean kerjae napa? Napa kula namung guru TPQ. Kok iso namung? Justru guru TPQ, guru-guru Quran yang ngajar alif ba ta itu profesi yang paling mulia sejagat raya. Kalau nggak ada yang ngajar alif ba ta, nggak ada yang hafal Quran, nggak ada ahli tafsir, nggak ada ahli hadis, nggak ada ahli fikih. Kalau nggak ada yang ngajar alif ba ta, betul? Itu profesi paling luar biasa. Kalau di pelajaran umum ya, jabatan yang paling hebat, profesi yang paling keren itu ya guru TK. Tapi kalau di masyarakat kita kan dianggap rendahan. Apa cuma guru TK? Lu guru TK kok cuma ini? Ono camat, bupati, gubernur, menteri, presiden itu mergono guru TK. Ono jenderal itu yang mergo jasane guru TK. Maka harusnya guru-guru TK itu gajinya paling gede. Kalau nggak ada guru TK, nggak ada guru besar di universitas. Guru besar kayak jadi profesor yang budak ndase tembus botolnya kayak mergo jasane guru TK. Gimana pembuatan? Maka harusnya guru TK itu bayarannya paling gede. Tapi di masyarakat kita kan enggak. Guru TPQ itu paling berjasa. Apa Hamzah suaranya didengar di mana-mana. Demo kok ora penak. Njaluk disampluk degan kok wong iki. Yaitu karena jasanya guru yang ngajari saya alif ba ta. Kalau nggak ada guru yang ngajari saya alif ba ta, nggak ada guru yang ngajari saya a i u babi bu, suaranya Abah Hamzah nggak bisa didengar di mana-mana. Dari beliau saya bisa tahu alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u, a i u, ba fathah ba, ba kasrah bi, ba dhammah bu, babi bu. Alif ya sukun fathah ai, lam fa sukun fathah laf ya dhammah yu, I love you. Mim fathah ma, ta fathah ta, mim dhammah mu, matamu. Alif ya sukun fathah ai, mim sin sukun kasrah mis ya dhammah yu, I miss you. Apa iri? Terus aku disuruh mini kok kono. Sorry ya. Emang gua Jawa apaan? Loh, tapi di masyarakat kita itu dianggap rendah. Guru TPQ, guru TK. Padahal itu profesi yang paling mulia. Loh, Allah mengajar Nabi Adam tentang apa? Nabi Adam sampai jadi derajat yang tinggi, semua malaikat diwajibkan sujud tunduk kepada Nabi Adam. Niku posisinya Allah guru TK. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah. Nah, Allah mengajari Nabi Adam tentang nama-nama. Mengajar tentang nama-namanya Pak Guru TK. Anak-anak ini namanya bunga, anak-anak yang itu namanya salon. Bukan guru TK. Anak-anak ini namanya mic, yang lewer ini namanya kabel. Anak-anak itu namanya setting. Anak-anak itu namanya endas. Yang mengajari tentang nama-nama kan guru TK. Ngomong mboten? Iki paham ta ora to iki wong dijak ngomong.
Allah mengajarkan kepada Nabi Adam al-asma, tentang nama-nama. Makanya Nabi Adam jadi mulia setelah tahu nama-nama yang ngajari Allah. Guru TK ojo dianggap remeh, guru TPK jangan dianggap sepele, tapi nasibnya di masyarakat kita kan nelongso guru TPK wis ora bayaran. Ini ndak suwe ndak kuru sampai ketune lodok, wis ketune kaya ulune garangan rupane, ireng ora ireng, abang ora abang, lodok dadi kuru sandas-ndase, salat diken oleh salam kelotak mencolot ketune melas ngono nasibnya. Padahal itu jabatan paling mulia, maka insya Allah guru-guru TPK itu nanti masuk surganya duluan. Guru-guru Al-Quran itu masuk surganya duluan nanti. Nah, orang kalau diajak ke Al-Quran itu susah sekarang. Sehingga dalam surah Fatir, tak terang ini serang ira cetha sampean wis pokoke langsung mateng ngono nggih. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Orang kalau diajak ke Al-Quran dan kepada Islam secara umum, diajak iman, diajak menuju Allah, itu terbagi menjadi 3 kelompok. Pertama, zalimul li nafsih, menganiaya diri sendiri. Yang kedua, muqtasid, orang dulu kalau mengartikan mejono, sedengan. Yang ketiga, sabiqum bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan atas izin Allah. Wong ini dijak nang Al-Quran utawa dijak nang Islam, dijak menuju Allah, itu ada yang zalimul li nafsi, ibarat orang jalan. Zalimul li nafsi ini lambat. Yang kedua muqtasid, sedengan, standar. Yang ketiga sabiqun bil khairati biidznillah, cepat berbuat kebaikan atas izin Allah, berarti sangat cepat. Jadi ada 3 kelompok. Pertama lambat, kedua standar, ketiga sangat cepat. Kalau orang Jawa kan punya tembang judulnya dondong apa salah, nandong apa becak. Wong pilihane iku lho dondong apa salah. Kok ora milih dondong, ora milih salah, sing dipilih malah duku cilik. Aneh kok. Dikongkon milih ngandong apa becak, ora milih ngandong, ora milih becak, sing dipilih mlaku timik. Aneh wong demake. Mulane nek ibu tindak pasar kae ora pareng derek, ya ora pareng rewel. Mengko ibu kondur ngasta oleh-oleh kacang karo roti, adik di paringi. Napa ibu tindak pasar kok ora pareng derek? Lah mlakune timik-timik kok. Dinteni ora tekan-tekan, ditinggal bengok-bengok, ngribeti to. Mergo mlakune timik, ora gelem ngandong, ora gelem mlakune timik. Mangkane nek ibu tindak kae ora pareng derek, mergo mlakune timik. Napa? Dinteni ora tekan-tekan, ditinggal bengok-bengok. Lho ngapa mlakune kok ming timik-timik? Karena targetnya bukan ridha Allah, bukan surga. Orientasi dan targetnya cuma kacang karo roti, garis miring Departemen Perbadokan. Nganggur diparingi angger entuk ku ya wis. Paham napa mboten? Mulane ora pareng derek. Mbok paham lho ora? Kita dalam hidup ini dikasih 2 pilihan sama Allah, ngandong apa becak, cepat apa standar. Kalau ngandong tenaga kuda cepat, kalau becak tenagane paklikmu standar.
yang nggak mau cepat, nggak mau standar, nggak mau ngandong yang tenaga kuda, nggak mau becak yang tenaga manusia, malah milih melaku timi, malah milih sing lambat. Iki masalah. Makanya kalau dalam surat Al-Muzammil, ya aku ngene iki. Aku iki soalnya repot Mas, terus terang ngaji acaranya haflah khatmul Quran. Kalau saya nggak nyinggung masalah Al-Quran kan ya tak pantas. Masuk acara haflah khatmul Quran kok nyinggung tentang pernikahan. Mau ngajinya kok tentang khitanan. Ya nggak masuk. Ini ketara nek penceramah yang materi ini kurang. Ceramah 5 menit sholawatan, ceramah 10 menit sholawatan. Kalau aku nggak mau, sorry ya. Ini kok gayanya penceramah sing ngolor-ngolor waktu, soalnya materi ini pas-pasan. Ayo sholawatan, nyalakan lampu flash HP-nya. Yang mau menyalakan flash HP bisa pergi haji. Kok gampang kaji kok mau menyalakan flash HP. Orang nyindir ngapain? Emang gue cowok apaan? Gue ngantri nih 40 tahun lebih terus mau menyalakan flash HP. Nah kayak Habib kiai kadang sholawatan kok ngajak menyalakan flash HP kayak ngapa? Biar hatimu bercahaya, biar jiwamu bersinar. Ini tafaul jenenge. Ya ora apa-apa, tapi aslinya orang kok terus bisa beli HP baru kok gampang men. Masa bareng ini terus iso tuku HP baru kok iso HP-mu ilang bareng ngono malah. Pas kowe ngene disaut copet-copet yang melayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kae nek nanggone surat Al-Muzammil mangke dibuka piyambak. Perang ira kober potonganmu. Ya jadi 3 level, tapi bahasanya mboten walimul linafsih muqtasid kalih sabiqum bil khairati biidznillah. Tapi pengertiannya sama, lambat, standar, cepat. Tapi pakai ayat ya Allah ya Karim. Kalau dalam surat Al-Muzammil niku alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Tetap 3 level. Pertama marda. Orang kalau diajak menuju Al-Quran, menuju Allah itu marda. Dia ngakunya sakit, baik sakit fisik maupun sakit psikis. Ini sekarang lagi mewabah, penyakit yang kurang disadari oleh manusia. Bahkan sebenarnya penyakit ini lebih parah dan berbahaya daripada corona, komunitas rondo merona. Penyakit ini lebih bahaya daripada COVID. Tapi banyak orang yang nggak nyadari kalau dia kena penyakit, makanya nggak mau berobat. Gak rumangsa nek sakit, padahal dia sedang penyakitan parah. Ngono mana? Wek enggak. Rungokno sik. Pertama, rungokno. Ngombe sik. Rumangsane aku wedhus ngono. Ngombe sik. Sing rontok alus sithik ra iso piye ngunjuk riyen ngombe sik kuwi ambek aku ngono ndahne ambek bojone nyaki lho nang disosor ngono paling ambek aku ngono meneh ambek bojone bathot ora ngono kok jarene wong Demak alus-alus halus ngono. Wis menengan cengermu kowe ngene. Wis marahi kowe ngombe sik. Mboten guyon nek sampean mboten kula jak ngeten ya wis turu kabeh ya san. Pertama sakit, ada orang yang sakit sebenarnya parah penyakitnya, tapi dia nggak ngerasa kalau sakit, makanya nggak mau berobat. Contohnya apa?
maaf banget. Ya. Sikil. Wile sikil. Ki nek wong wetane ngarani sikil. Tapi nek wong kene sikil. Wes cekermu lho. Sotang. Kaki udah kaki. Sikil lho lek dijak nang mall. Dijak nang gone mall, munggah mudhun ngubengi mall Toaf nganti ping 15. Bar ngono ganti ning pasar, mumet pasar nganti ping 14. Umpama cara dijejer ngene, dawane ana 4 kilo lho. Kuwate sikile. Kuwat, balik ning mall maneh, balik ning pasar maneh, terus golek tutup cingkir. Kuat padahal kuwi mau cara dihitung jarake ana nek 4 kilo. Kuat sakmono adohe. Sikile kuat. Sedangkan jarak rumahnya dengan masjid hanya 15 meter. Kurang hayya 'alas shalah. Ora penak ya ora lari selambemu. Mungkin bangane vokale hadrohmu apa? Sari ya. Lho krungu azan lho, jarake omah tekan masjid nek 15 meter, sikil dijak melangkah gak kuat. Orang seperti itu sesungguhnya kena penyakit lumpuh, bahasa Inggrisnya the semper. Tapi ndekne gak krasa nek penyakitan. Ngapa lek ning pasar kae, nek ning mall kae, ning toko kae nganti muter-muter bola-bali kae jarake 4 kilo, 5 kilo kok kuat. Lu arep njangkah omah tekan masjid ning 15 meter kok ora kuat, apa ora lumpuh sikil ngono kuwi. Dijak zikir lho, lagi piro lho. Ya hafiz ya nasir ya wakil ya Allah. Ya hafiz ya nasir ya wakil ya Allah. 15 menit wis gringgingen sing sira sembucung mereng nyiwa. 15 menit lah alian nganti ping 4 kok wisan. Tapi lek nonggone warunge rondo. Kopi sak cingkir karo pisang goreng telu ngono ae lho. Masa iso 4 jam nang tumak minah. Khusuk betah sampai 5 jam. Iki wonge teko iki, wonge teko iki. Lungguh kursi kayu wonge. Lha apa ora lumpuh kuwi sikile. Tinggal zikir 15 menit wis gringgingen. Dijak istighosah sira 5 menit wis teng. Tapi lek ana lagu dangdut koplo iso ndut kaya ana spirale. Gak kesel to Mas, gak cocok kok. Wonten napa mboten? Wong eta kok. Nek ndongseng ngono kae lho wong. Lumpuh. Ngapunten. Kuping ngene. HP gak dikai nada dering, cuma getar tok ter. Tepang goreng pindang nganggo minyak goreng ya mesti masuk nganggo uyuhmu. Ya mirip muntuk-muntuke sak rupane mirip tapi lha ku suarane rak banter to. Banter lho kuwi. Lho HP-ne diseleh dhuwur lemari krungu melayu lari demi memenuhi panggilan HP. Goreng ditinggal. Tapi kena isu-isu kae. Kowe krungu teko masjid ta. As-salatu khairun minan naum. Gak krungu buktine orang nang masjid malah kelon. Wonten apa mboten? Ana wong ya kudu mireng iki. Ayo. Wong getarane HP mek kuwi krungu. Azan speaker masjid kaya ngono banter ora krungu. Kuwi berarti kan kena penyakit duduk. Kopok.
Ben nesu ya ben. Aku kapan orang ngombe kopi ya kudu murang-muring terus ngene iki aku. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mau dijak ngaji ngene iki lho mlebu kuping tengen metu kuping tengen, lek metu kuping kiwa sik mending sik dilewati iki mendal. Bar pisan ora mlebu. Berarti masuk telinga kanan keluar telinga kanan mendal. Lek metu kuping kiwa kan sik mending sik lewat. Iki balik bendal. Ora krungu nek dikei ngaji ini. Selawatan iki bantere rame ora krungu kok. Padahal selawatan iki banter pol. Ahibban Rasulillah. Gak krungu. Tapi nek Tapi kuping budek iki. Nah, sepurane lesan apa yang cangkemmu ngapunten iku linono Jawa Timur ya. Soale nek cara iki kacang kecamatannya apa iki? Wong Meranggen kan halus ora ana cangkem, cara Meranggen kan cocot. Dadi kuwi nek lha kok jal nek afdhalu dzikri fa'lam annahu lha ngene kan lambene kan. Doa astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Tapi nek ngrasani tanggamu kok lha ya sugih kok slametan berkate gepeng ngono kowe. Wis segone ming 20-an adune ming kreteng sak jumput lawe ndok kaya disigar dadi papat. Wong kok medhite ngono, wong kok pelite ngono, paling wentute di HP plastik disedot meneh. Wih jadi kena penyakit bisu ya gue. Summun bukmun umyin. Ya wong sing modal ngono kuwi ya dublek. Ya butek. Ana maneh. HP tulisane lo cilik-cilik renik. Mbok kuwi IG, mbok kuwi Facebook, mbok kuwi X, mbok kuwi TikTok. Ini tulisannya lo cilik-cilik chattingan bareng, ini tulisannya cilik-cilik cetol. Nyatanya kuat sampai 4 jam ini ambek guyang kayak bang edan. Jam lo kuat. Kau njaluk dihantem tekan kali ya. Bisa pengalaman. Ini tulisannya cilik-cilik renik kok kuat ya? Ayo. Kok ketok, kok cetok. Al-Quran bisa menambah tulisannya gede-gede raketok. Nyatanya rata diwaca. Orang itu kena penyakit parah. Maaf bahasa Jawanya saya enggak tahu, bahasa Indonesianya saya enggak tahu, tapi bahasa agak ke Inggris-Inggrisannya saya tahu. Penyakitnya namanya lepaicek. Ben, mesti kayak bahasa Inggris deh, masa kasar ya ora kok. Lho nyapa nek tulisan HP cilik-cilik kok ketok. Lah nek tulisane Quran sakmono gedene kok ora ketok. Nyatane ora tau mbok waca. Apa ora ya penyakiten kuwi? Parah ini namanya marbo. Mungkin ini orang ngerti dah. Saiki hitungannya per menit. Lo pengen murah ya bojomu kan ceramah. Yo bojomu kan munggah, aku tak mulai. Murah larang ini tergantung kualitas kok ya. Iyalah. Rumah kae. Nomor 2. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Sing nomor 2 iki mek riwari mondar-mandir di permukaan bumi mencari karunia Allah, mencari anugerah Allah. Nek cara tembang Jawane ya lir sik kaya ilir kae lho. Ilir kan gerakannya horizontal, ilir kan mobat. Nah iya to, ilir polahe ra karuan, mobat, moncat, nyaut, mobat, moncat, maju,
ngetan, ngalor, morak, mosak, nipo, jungkir, golong, komeng, kalang. Wes lho polahe ra karuan, sing digoleki ternyata cuma dua. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo karo tak sengguh penganten anyar. Wong polahe ra karuan nganti ngamalno P37, pergi pagi pulang petang, goyang kayungan, pontang panting, pantat panas, pinggang pegal, perut perih, pala pusing, beringas-beringis, pelerak-pelerok, pelirak-pelirik, pendelak-pendelik, peletat-peletot, perang-perang, perak-perak, pencelat-pencolot, peletak-peletik, penghasilan pas-pasan, pengeluaran pol-polan, potongan pirang-pirang, pajak, pungutan, premi, pulsa, paketan. Itu yang dicari cuma dua. Satu, tandure wis sumilir tak ijo royo-royo. Tanaman yang hijau kuat melambai-lambai siap panen, berarti urusan perut. Dua, tak sengguh penganten anyar, berarti semangat penganten baru urusan bawah perut. Lah penganten anyar ki luwih mikir ke perut apa bawahnya perut? Bagi penganten baru lebih penting perut apa bawahnya perut? Nah iya, wong polahe kaya ilir, polahe ra karuani, targetnya cuma dua, yang dicari cuma dua. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo urusan perut, tak sengguh penganten anyar urusan ngisor perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Wis tok masuk nanti. Kowe nek mung yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, uripe kaya pitik jago. Delok pitik jago kae. Mulai tangi turu melek aktivitas sampai turun neh. Mulai metu teko kandang dolen ngantek mlebu kandang meneh. Kuwi sing digoleki ya mung loro kuwi, ya orang golek panganan, mbledhek dara ubur-ubur babon. Nanti dipeleter dipepet-pepetne pager kan. Nek ora gelem terus dirayu nganggo rayuan terminal. Muter ambek meyeng-meyeng akhirnya babone kena ndoprok mekokok. Bareng babone ndoprok mekokok diunggahi celingkrik cucuk ndase cek digasak jebret bareng gasak terus medun ambek gaber-gaber ngono kae. Bar kuwi jagone minggat kuwi lho jagone ngelumpukno kono kuwi. Bar kuwi minggat uripe yo ning ngono kuwi. Mulane rungokne aja kaya lir-lir tok. Sampeyan kudu wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah dikongkon dadi cah aman. Aja ning ilir kowe. Nek ilir kan gerakane ngene, dikongkon dadi cah aman. Orang sukses adalah orang yang pinter angon. Sehingga tidak ada seorang nabi pun yang diutus oleh Allah kepada umat manusia kecuali sebelumnya dilatih dan dididik Allah angon. Semua nabi, termasuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sak durunge angon umat manusia dilatih angon wedhus. Ini wedhus ngono-ngono. Kenapa kok wedhus yang dipilih? Kenapa dus? Ada rahasianya loh. Ternyata hasil penelitian membuktikan, hasil riset membuktikan wedhus itu binatang yang paling susah diatur. Wedhus itu ora kena diulangi. Makanya orang ono pemain sirkus nganggo wedhus. Sampeyan tuh ono pemain sirkus sulatan nganggo wedhus. Gak kena diatur. Macan jarene kereng. Bahasa Inggrisnya raja hutan, the king of alas. Kuwi sik kena dijak main sirkus kok. Ular yang berbisa bisa diajak nari kok. Tapi wedhus gak kena. Ora kena diulangi wedhus mbak kelemar-kelemar ndablek ora karuan. Nah, Rasulullah dilatih angon binatang yang paling susah diatur sehingga nanti ketika giliran angon manusia gampang. Nek terima apa yang ngarane angon wedhus-wedhus nganggo kopiah gampang ngono. Gampang ngono lho. Lah bocah angon kuwi dikongkon apa? Angon apane? Sekujur tubuh kita diengon, zahiran wa batinan. Pikiran diengon, pikiranmu itu diengon untuk memikir ciptaan Allah, ambil ilmu dan hikmahnya. Aja nggo mikir sing ngenes-ngenes, aja nggo mikir sing ngeres-ngeres kowe. Termasuk matamu.
itu ya dengan gue maca kitab, maca Quran, memandang ciptaan Allah untuk diambil ilmunya. Aja ngencengi wong adus, culek wong. Tangan dengan gue nulung, gue sedekah, gue bantu yang lemah, gue wiridan, nyetel tasbih nanti puter sulastri sumiati sundari sunarse supiah macam kudu dulu bokong aja tanganmu ini ngembang semuanya sekirnya dimong ati dimong sekujur tubuh zahiran wa batinan dimong angon dikongkon apa cah ngene penekno lho menek iki medun apa munggah jawab Pak kaya ora tau menek ae menek iki medun apa munggah lho sing jawab malah sing kulino dipeneki wong kok iso poki kuwi ya lagi sing cerdas to urip hidup ini harus selalu menek, harus selalu naik, jangan malah turun. Kalau sekarang hafal 5 juz, tahun depan udah dapat 15 juz, tahun berikutnya udah khatam. Aja kok saiki hafal 5 juz, tahun depan karek 1 juz apalane. Ayu on. Hidup ini harus selalu naik sayang. Kowe menengo ter-kenter. Malu-malu lagi urusanku sama ayangku. Kamu yang rajin ya sayang ya. Udah habis ini apa bagi-bagi sarung cap. Sarung ini akan terasa indah jika gamismu berada di sampingnya. Weh orang ngerti ya menengah ki urusane cah nom. Pokoknya dikongkon menek, hidup ini harus selalu naik, makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia. To be excellent. Apane sing oke? Harus naik derajatnya, naik levelnya. Itu hidup yang sukses. Dikongkon menek blimbing. Nah ini simbolnya blimbingnya sebutnya mengenai ayat ini. Kapan-kapan aku lihat diundang meneh tak terangno. Ini kira jam langsung 1/4 gak untuk rampung karo piye. Ya wis aku tak bagi-bagi sarung saya. Ayo siapa yang berani?